Pablo Vicario si ndi fiat liau sa giancheta, dd'iat arrimada asuba de sa cadira e nd'iat sboddicau sa lepa. Innantis de lassai sa butega, chentza de s'essi postu de acordu, ambaduus si fiant fatus su sinnali 'e sa cruxi. Insaras, Clotilde Armenta iat apracau a Pedro Vicario a sa camisa e iat atacau a itzèrrius conca a Santiago Nasar, a si dda scapai a fui fiat, ca no ddu boliant lassai biu. Is atrus iant sentzau de aboxinai. A primìtziu si ndi fiat assustrau, ca no cumprendiat e chini dd'iat ghetau cussu tzèrriu e de innui, m'iat contau Clotilde Armenta. Candu dd'iat biu, iat biu a Pedro Vicario puru, chi si ndi fiat iscabùlliu de issa ghetendincedda a terra cun d'unu imperru. E iat sodigau a su fradi. Santiago Nasar fiat a cincuanta metrus de domu sua e iat stacau a curri. Cincu minutus innantis Vittoria Gutman iat contau a Plàcida Linero totu su contu, chi a cussu puntu isciant totus in bidda. Plàcida Linero fiat una fèmina forti e no iat nau nudda. Dd'iat pregontada a biri si iat nau calincuna cosa a su fillu, ma cussa dd'iat contau una fàula narendiddi ca candu ndi fiat calau a si bufai unu cafei ancora no isciat nudda. In s'interis chi fiat isciacuendi in terra, Divina Flor iat biu a Santiago Nasar intrendi a domo, de su portali. E in su pròpiu momentu dd'iat biu in is iscalas, atziendinci a s'aposentu 'e crocai. Dd'apu biu beni beni, m'iat contau Divina Flor, a bestimenta bianca e portàt cosa in manus, unu buchetu de arrosas mi pariat. Candu Plàcida Linero dd'iat pregontada, issa dd'iat torrau, Est in pitzus, no ti pongast pentzamentus. Plàcida Linero si ndi fiat acatada de sa lìtera in terra, ma no ndi dd'iat boddiu. Iat essi cumprèndiu prus a trigadiu ita ddui fiat iscritu, candu calincunu si dd'iat amostai, ma a cuss'ora totu fiat giai sutzèdiu. De su portali iat biu is fradis Vicàrius chi curriant a disisperu conca a domu sua a lepa in manus. De anca fiat issa non podiat biri a su fillu, chi fut aproillendi de un'atra parti. Pentzamu ca ddu boliant sperdi in domu nostra etotu, m'iat nau. Intzandus fiat curta a su portali e dd'iat cungiau. Fiat serrendidda a crica candu iat intèndiu is itzèrrius disisperaus de Santiago Nasar e is buciconis suus pistendi in su portali. Ma iat crètiu ca issu fiat in pitzus, pighendiddus a fueddus malus de sa fentana de s'aposentu cosa sua. Nci fiat artziada issa puru, a dd'agiudai. Santiago Nasar fiat giai intrendi candu dd'iant inserrau dd'iant serrau su portali. Iat iat pichiau a fortza 'e pinnigosus, ma luegus si fiat furriau a parai fronti a is enemigus. Candu mi ddu seu biu ananti miu m'est intrau su frius, mi neit Pablo Vicario. Prus mannu de su chi fiat, mi pariat, a su dòpiu. Santiago Nasar iat aciutau sa manu contras a sa primu stochigiada, a su costau, chi ddi batiat de Pedro Vicario, a manu dereta. Fillus de bagassa! ddis iat tzerriau. Su gorteddu dd'iat passau sa manu e si fut cravau in costas. Totus iant intèndiu cuddu tzèrriu disisperau, Oi, mama mia! Pedru Vicàriu nd'iat bogau su gorteddu e dd'iat torrau a pungi po sa segundu borta, giai giai in su matessi stampu. Sa cosa curiosa, iat nau Pedru Vicàriu in su protzessu, est ca s'arresoja no s'imbrutat. Dd'iat puntu giai tres bortas e no istiddiat sànguni. A sa de tres istocadas Santiago Nasar s'iat postu is bratzus in brenti e si fiat trotoxau de su dolori. Pustis si fiat furriau de palas, corrinendi che unu malloru. A manu manca Pablo Vicario dd'iat stochigiau a sa schina e unu turru de sànguni dd'iat totu striddicau sa camisa. Fragada, m'iat nau. Fertu giai tres bortas, Santiago Nasar si fiat torrau a furriai e si fiat si fut acotzau a su portali de sa mama arrèndiu, po ca po ca podessint acabai cussu traballu prus a discantzu. Iat lassau su tzerriau, iat nau iat nau Padru Vicario a su giuixi, antzis, arriendi pariat. A cussu puntu fiat unu traballeddu de nudda, iant sighiu a si ddu giogai a istocadas, una per òmini, cumenti alluaus, sa timoria de innantis ddis fut passada. No intendiant sa genti tzerriendi, spantaus de unu bocimentu chi fiat de totus. Mi pariat di essi currendi a cuaddu, iat nau Padru Vicario. Totu una borta si ndi fiant scidaus. No nci dda faiant prus e ddis pariat ca cuddu Santiago Nasar non si boliat morri mai. O fradili, miga est cosa mala a fai una morti, m'iat contau Pablo Vicario. Sigumenti dda boliant acabai cussa faina, Pedro Vicario dd'iat circau su coru, ma si dd'iat circau acanta 'e su suergiu, anca ddu portant is procus. Aici fiant, Santiago Nasar non nd'arruiat poita ca issus etotu dd'apoderànt a strantaxus cun is istocadas insoru. Pablo Vicario disisperau dd'iat infressiu sa brenti. E totu su matzàmini e sa frisciura ndi ddis fiant bessius a foras. Pedro Vicario boliat fai a su pròpiu, ma su grisu de biri cussu matzàmini dd'iat fatu sballiai e dd'iat cassau sa coscia. Santiago Nasar si fiat abarrau un'atru pagheddu acotzau a su portali, ma candu iat biu sa matza sua bogada a luxi, lìmpia e asula, si fiat inginugau. Pustis de dd'essi circau a itzèrrius po de badas, Plácida Linero iat intèndiu àtera genti aboxinendi e intzandus si fiat incarada. Is fradis Vicàrius fiant currendi conca a crèsia. E Amir Chayoum fiat in fatu insoru, a fosili de cassai tigris, e impari a atrus arabus a manu lìmpia e impari a atrus arabus a manu lìmpia. Plácido Linero iat pentzau ca si fiat sarvada. Pustis fiat andada a s'aposentu suu e si fiat incarada in su balconi. Intzandus iat biu a Santiago Nasar, ingenugau in mesu de su sànguni e de su pruini. Totu cumenti iat pòtziu si ndi fiat istrantaxau. Ma abarràt ancora mesu incrubau e cun is manus s'aguantàt sa matza pendi pendi. Iat fatu giai centu metrus po ingiriai sa domu e intrai de s'ennixedda. Arrennesciat ancora a cumprendi ca beniat a essi prus longa passendi bia bia, ma nci fut imbucau anche is bixinus. Poncho Lanao, sa mulleri e cincu fillus no si ndi fiant mancu sapius de totu su chi fiat acuntèssiu a binti metrus de domu insoru. Tzèrrius gei ndi intendemus, m'iat contau sa mulleri, ma pentzamus ca fiant po sa festa de s'obispu. Fiant incumentzendi a ismurzai, candu iant biu a Santiago Nasar intrendi, totu prenu de sànguni e a matzàmini in manus. Poncho Lanao m'iat nau, Una cosa est mala a ismentigai, no faiat a ddu abarrai de su fragh'e merda. Ma sa filla, Argenida Lanao, sa mama, iat contau ca cudda bisura sua bella fiat sa de sempri, su passu siguru e sa cara de moda, is pilus nieddus e arrullaus. Passendi ananti de sa mesa iat saludau a totus cun sa conca, iat sodigau peri is aposentus finas a nci imbati a s'essida a part'e palas. Aturdius de s'atzìchidu ndi seus abarraus, m'iat nau Argenida Lanao. Tzia mia, Eugenia Frida Márquez, fiat purghendi unu pisci in sa pratza 'e domu, a s'atra parti 'e s'arriu, e dd'iat biu in is iscalas de su portu, tirendisì conca a domu sua. Santiago, fillu miu, ita tenis? dd'iat itzerriau. Santiago Nasar dd'iat connota. Est ca m'ant mortu, beni, dd'iat torrau. Nc'iat imburchinau in s'ùrtimu scaleri, ma si ndi fut torrau a pesai luegus. Iat finas tentu su bonu grabu de si ndi scutulai su pruini de su matzàmini cun sa manu, m'iat contau tzia mia. A pustis fiat intrau a domu sua de s'ennixedda, chi fiat oberta de is ses. Nci fiat arrutu a faci e nci fiat arrutu a faci a terra in coxina.